Järgmisena räägime sellest, kuidas on võimalik tabelisse lisada juurde ridu, veerge ja samamoodi, kuidas on võimalik olemasolevas tabelis siis ridu ja veerge kustutada. Lisamise jaoks, siis kas rea või veeru lisamise jaoks kõigepealt tuleks aktiivne lahter ära märkida. Märkida tähendab seda, et kursor peaks vilkuma just selles lahtris, millest siis kas vasakule või paremale ma soovin veergu luua või ülesse või alla ma soovin uut rida lisada. Kui lahter on valitud, siis seejärel tuleks ülevalt valida tabelmenüü ja kohe esimene valik siin menüüs on lisamine, kus siis saab valida, kas te soovite lisada rida või soovite lisada veergu. Esimese näitena vaatame näiteks siis veeru lisamist. Teil tuleb ära märkida, kui mitu veergu te tahate lisada ja arvestades nüüd siis aktiivset lahtrit, kas enne seda vastavad siis ridade puhul ülesse või alla või veergude puhul vasakule või paremale. Enne oleks siis vasakule ja pärast oleks paremale. Ja kui te olete ära märkinud veergude arvu, klõpsate nupule sobib, näiteks lisan 2 uut veergu ja näete ilusti aktiivsest lahtrist, kus mul kursor sees oli, paremale lisati 2 tühja veergu. Kui ma soovin need veerud ära kustutada, siis tuleks vastavad veerud või veerg ära märkida. Piisab tegelikult ka ühtedest lahtritest, aga võib-olla, et selgem oleks, siis ma märgin nad tervenisti ära. Ja jällegi see sama tabel menüü ja teine valik on siin siis kustutamine, kus siis tuleks valida, kas te soovite kustutada ridu või veerge. Antud juhul siis veerud, teen klõpsu peale ja näete, neid veerge enam ei ole. Samamoodi siis ridade lisamine. Näete, aktiivne lahter on paigas, kursor siin vilgub, võtan jällegi tabelmenüü, lisamine, read, märgin ära mitu rida, märgin kas enne või pärast, enne jääb ülespoole, pärast jääb allapoole ja kui see on märgitud, klõps on sobinud. Ilmus alla uued 4 rida. Kui ma soovin need read ära kustutada, märgin need read ära, piisab kui kas ühe veeru lahtrid, aga võite tervenisti. Ja seejärel siis jällegi tabelmenüü, kustutamine ja read.